Kolay gelsin. Sağ olun. Ayşe komiser beni bekliyordu. Hoş geldiniz Sayın Hakim. Biraz bekleteceğim sizi. Kaçmış mı? Oğlum orada bırakıp kaçmış mı? Kim bu annesiniz? Kim bu annesiniz? Ömer. İyi misin? Rengin solmuş. İçeride bağırtı çağırtı çok olunca nefes alamadım. Kendimi dışarı attım Ayşe'ye. Maalesef. İnsanın içi acıyor. Baksana ortalık karışmış. Önemli biri mi? Azem Demirkıran'ı bilirsin. Ülkenin en büyük organize suç örgütü lideri. Oğlu öldü bugün. Kıyameti koparacak şimdi. Nasıl ölmüş? Bulmuşlar mı? Kaza diyorlar. Oğlan motosikletle giderken arabanın biri ezip geçmiş. Tabii mafya hesaplaşması da olabilir. Yani bilmiyoruz, araştıracağız bakalım altından ne çıkacak. Ama eğer sıradan biri ise işi zor. Neyse sen ne diyecektin? Gelince anlatırım dedi, merak ettim. Ben şey diyecektim. Kim lan o şerefsiz? He? Kulağını sakın! Sakın bırak! Bırak! Çek elini! Çek elini! Ozan arabaya bin. Arabaya bin Ozan. Nasıl? Niye? Teslim olmayacak mıyım? Sen bu adamların kim olduğunu biliyor musun Ozan? Bu adamlar Azem Demirkıran'ın adamları. O kim ki? Ölen çocuğun babası Ozan. Ülkenin en azılı mafyası. Şimdi arabaya bin. Kaza maza anlamaz bunlar. Kim suçlu kim değil bakmazlar Ozan. Seni kimse koruyamaz. Seni benden başka kimse koruyamaz Ozan. Anladın mı? Başınız sağ olsun Azem Bey. Duyar duymaz geldim. Çok üzüldüm. Mert çok iyi bir çocuktu. Yaşı da malum. Allah sabır versin. Amin Rüzgar komiser, amin. Siz hiç merak etmeyin Azem Bey. Ben araştır... Biraz yavaşlasak mı? Baban! Baban! Baban!